Кыдз оланныд регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Быть мунас Комиын. Мача хоккейысь мирса чемпионат котыртасны локтан воын. Ӧлӧдтӧг некыдз. Мы принципиально отказываемся от назидательной позиции. Сыктывдінса том войтыр пырӧдчӧны курыд юанторъясысь ӧтдортчан уджтасӧ. Коми да роч важ да ӧнія. Ӧтувтӧ миян войтырӧс, кодъяс олӧны миян республикаын. Коми морт шылада котыр нимӧдіс медводдза альбом. Мача хоккейысь мирса чемпионат, мый кӧсйисны ворсны таво Сыктывкарын, котыртасны сӧмын локтан воын. Помкаыс — коронавирус. Татшӧм кывкӧртӧд вӧчис войтыр костса федерация. Сідз, тшупӧда ордйысьӧм котыртасны 22-ӧд вося март — 27-ӧд апрель коймӧд лунъясӧ. А республикаса стадион коляс турнирлӧн медшӧр аренаӧн. Ми тӧдім, мый Комиын да мирын коронавирус серти серпасыс пыртас турнир котыртӧмӧ вежсьӧмъяс. Дерт, ми кӧсйим, медым сійӧс ворсісны Сыктывкарын республикалысь юбилей пасъян воӧ. Но мача хоккейысь войтыр костса федерация шуис вуджӧдны турнирсӧ локтан во кежлӧ. Ми ог сувтӧй талы паныд да лоам дасьӧсь сійӧс котыртны. И медся тӧдчанаыс, мый ордйысьны кутасны Сыктывкарын. А ворсӧмыс ёна воас сьӧлӧм вылас регионса войтырлы да гӧсьтъяслы. Мача хоккейысь Россияса сборнӧйлӧн медшӧр тренер Павел Францлӧн кывъяс серти, лоас унджык кад дасьтыны спортсменъясӧс. Но и котырлы быть колӧ петкӧдчыны войтыр костса ордйысьӧмъясын. Сложившаяся ситуация, ну как мы тут можем что-то планировать? Коронавируслӧн вывтіасьӧм унатор дзугис. Та кежлӧ водзвыв дасьтысьны он вермы. Дерт, ми кӧсйим, медым турнирсӧ котыртісны таво, но позянлуныс абу. Ме думысь, нинӧм лёкыс тайӧн абу жӧ. Аслас видзӧдласӧн «Юрганкӧд» юксис и мача хоккейысь Россияса федерациялӧн исполнительнӧй комитетӧ пырысь, «Строительлӧн» вӧвлӧм тренер Владимир Янко. Плохо, конечно, что, мое мнение. Зэв жаль, мый таво оз ворсны. Ӧд медбур командаяслы колӧ ордйысьны ӧта-мӧд костас. Ме думысь, татӧг дзик быд спорт сикас дугдас сӧвмыны водзӧ. Со мый ме верма висьтавны. Сёрнитны кӧ мача хоккейысь мирса чемпионат йылысь, мый кӧсйылісны котыртны кольӧм во Иркутскын, сійӧс котыртасны тавося октябрь 11-ӧд — 17-ӧд лунъясӧ. Петкӧдчасны Россия, Швеция, Финляндия, Норвегия, Казахстан, США, Германия да Эстония. Оз кӧ ставсӧ бара дзуг ковид. Ковид-19-ысь вакцинация Комиын нюжалас во помӧдз, а висьӧмъяслы прививка оз нин вӧчны. Татшӧмыс 34 сюрс морт, но венны висьӧм да сувтны кок вылӧ — тайӧ абу ӧтитор. Мукӧд дырйи дзикӧдз бурдӧм вылӧ мунӧны тӧлысьяс. Наталья Муравьёва паськыдджыка. Александр Круглы 49. Коронавирусӧн сійӧ нёрпаліс октябрь помсянь декабрӧдз. Висьӧм абу ёна тшыкӧдӧма тысӧ, сӧмын 25 процент вылӧ. Но хроническӧй бронхит вӧсна сійӧ нёрпаліс дыр. Та дырйи тыдовтчисны и мукӧд висьӧмъяс. Та вӧсна сійӧ локтіс республикаса физдиспансерӧ, медым ёнмӧдыштны дзоньвидзалунсӧ. Вот я только что поднялся на третий этаж, я уже мокрый. Со ме муртса каи коймӧд судтаӧдз да муртса эг пӧд, мышкы дзик ва, а лолӧй тыр. Бурдӧдысьяс видлалісны менсьым воддза висьӧмъяс да на вылӧ подуласьӧмӧн дасьтісны меным реабилитация курс, кытчӧ пырасны уна сикас процедура: лолалан гимнастика да бурдӧдан массаж. Медводз висьӧм бӧрын колӧ ёнмӧдны мортлысь ты, медым сійӧ вермис бура лолавны да этшаджык кашкыны. Та вӧсна зэв тӧдчана лолалан гимнастика. Оз вунӧдчыны и сідз шусяна физиотерапия йылысь. Таын ёна отсалӧ Биоптрон аппарат. К нам приходят постковидные больные. Кызвын нёрпалысьыслысь ковид тшыкӧдӧ тысӧ, кодлӧнкӧ 20 процент, а кодлӧнкӧ и 70-ысь унджык, быдсямаыс овлӧ. Но ты вермас и ачыс бурдны, а ми вермам ӧдйӧнджык тайӧ вӧчны татшӧм сикас аппаратъяс отсӧгӧн. Республикаса физдиспансерын коронавирус венысьясӧс примитӧны ноябрьсянь. Выль воӧдз реабилитациясӧ котыртісны 37 мортлы. Тшӧкыда курсыс нюжалӧ кык вежон, но мукӧд дырйи бурдӧдчыны ковмӧ ёна дырджык. За последние два месяца прошедшего 2020 года. Кольӧм во ми ёнмӧдім дзоньвидзалунсӧ 37 мортлысь. Тайӧ уджсӧ ми котыртам и таво. Мукӧдыслӧн бурдӧдчан курсыс вермас нюжавны. Овлӧ и сідз, мый ковмӧ котыртны реабилитациясӧ мӧдпӧв. И татшӧмыс паныдасьлӧ оз сӧмын коронавирус бӧрын, но и мукӧд висьӧм доймылӧм бӧрын. Реабилитация могысь направление позьӧ босьтны участокса терапевтлысь. А юркарын ёнмӧдны дзоньвидзалун позьӧ оз сӧмын физдиспансерын, но и университетлӧн санаторий-профилакторийын. Тані дасьтісны торъя программа, кытчӧ пырӧ гимнастика, физиотерапия, лазеротерапия да мукӧд. Гипокситерапия — это горный воздух, то есть Гипокситерапия дырйи нёрпалысь лолалӧ сынӧдӧн, мый паныдасьлӧ сӧмын гӧраясӧн. Та бӧрын морӧслӧн массаж, медым вир-яй бурджыка уджаліс да кокньыдджыка лолавсис. Ӧтпырйӧ тані вермас ёнмӧдчыны 70 морт, а 50-ысь унджык нёрпалысь венісны нин курссӧ. Университетӧ волігӧн республикаса юралысь пасйис, мый татшӧм уджыс ӧнія кадӧ зэв колана. Санаторий-профилакторий в СГУ — это достаточно такое высоко специализированное медицинское учреждение. У них очень хорошо развито лечение и профилактика заболеваний, в том числе и реабилитация посткоронавирусных состояний. И они уделяют этому очень много внимания и абсолютно правильно делают, потому что когорта больных, переболевших коронавирусом, нарастает. Комиын медводдзӧн ёнмӧдны коронавирус венысьяслысь дзоньвидзалунсӧ босьтчисны Ухтаын. Сэтчӧс физиотерапевтическӧй поликлиника котыртӧ реабилитация августсянь. Босьтчисны таӧ странаын медводдзаяс лыдын, та вӧсна удитісны уна тор. Ёнмӧдчан курссӧ веніс нин матӧ 400 морт, на лыдын 10 кага. Сэк жӧ стрӧйба сулалӧ зэв тӧдчана инын, неылын меститчӧ Пионерскӧй ты, кытысь вайӧны бурдӧдчан няйт. А стрӧйба улын писькӧдӧма минеральнӧй ва босьтан скважина. Вот это наша минеральная ванна. Она у нас очень концентрированная, поэтому подходит только для наружного употребления. Мы ее разводим. Концентрация 55 грамм на литр, то есть это рассол. Сідзжӧ вир-яй видлалӧмысь ӧтдор бурдӧдысьяс донъялӧны и мортыслысь психикасӧ. Тшӧкыда ковид венысьяс лёка узьӧны и мукӧдыс чайтӧны, мый тайӧ майшасьӧм вӧсна. Но тайӧ вермас вайӧдны весиг депрессияӧдз. Пациенты поступают. Видлалам налысь дзоньвидзалун, сідзжӧ специалистъяс котыртӧны тестъяс, мый дырйи тыдовтчӧ, ёна-ӧ мортыс майшасьӧ, кыдзи узьӧ да сідз водзӧ. Сӧмын та бӧрын ми дасьтам быд морт улӧ торъя курс. Кымын унджык морт венас висьӧмсӧ, сымын унджыклы ковмас ёнмӧдны дзоньвидзалунсӧ. Весиг ӧтуввезйын эмӧсь нин листбокъяс, мый вӧзйӧны котыртны реабилитациясӧ гортысь петавтӧг. Дерт, уна тор и больничаяслӧн да сэтчӧс зільысьяслӧн позянлун сайын. Но сэк жӧ эмӧсь медшӧр тшӧктӧмъяс, мый отсаласны ӧдйӧнджык сувтны кок йылӧ. Медводз колӧ бура узьны да кывкутӧмӧн сёйны. Позьӧ кӧ, колӧ и вир-яйтӧ неуна песыштны. Сэки дзоньвидзалункӧд мытшӧдыс лоас этшаджык да позяс нин овны кыпыд лолӧн. Наталья Муравьёва, Евгений Стокас, «Юрган» телеканал. Сыктывдін районса 70 велӧдчысь пырӧдчисны «Трезвым быть модно» пилотнӧй уджтасӧ. Олӧмӧ пӧртны сійӧс артмис юралысьлӧн грант отсӧгӧн. Ышӧдысьяс серти, ӧлӧдан уджтӧг нинӧм оз артмы. Та вӧсна тыр арлыдтӧмаяс велӧдчӧны нӧшта на и ӧткажитчыны лёк вӧзйӧмъясысь. Водзӧ висьталас менам уджъёрт. Лӧсьыд креслояс, ӧта-мӧд дорӧ топыда пукалӧмӧн. Тадзи нуӧдӧны занятиеяс Паль сиктын «Садь юра олӧм — тайӧ модно» проект подулын. Пӧртісны сійӧс юралысьлӧн грант вылӧ. Тані оз шуасьны, мый курыд юантор — тайӧ омӧль. Психологъяс мӧд ногаджык ышӧдӧны. Ворсӧгмоз сёрнитӧны медся тӧдчана юалӧмъяс йылысь. Прӧст кывйӧн. Мы принципиально отказываемся от назидательной позиции. Ми ог кӧсйӧй сёрнитны кыдз надзирательяс, оз ков шуны челядьлы, мый наркотик, вина — тайӧ зэв омӧльтор. Тайӧс челядь оз кывны. Колӧ накӧд кужны сёрнитны, кывны налысь майшасьӧмъяс, кӧсйӧмъяс, медым найӧ эз дорйысьны висьтасигӧн, а юксисны асланыс мӧвпъясӧн. И збыль, урок бӧрын челядь кольччӧны, содтыд сёрнитӧны психологкӧд. Юксьӧны, мый вӧчсьӧ семьяын либӧ мый майшӧдлӧ кагаӧс. А сылы отсалӧны дорйыны ас видзӧдлас. Когда приехали на первое занятие психологи к нам, Кор психологъяс медводдзаысь воисны миян ордӧ да кор челядь петісны классысь, синъясыс вӧлі ӧзйӧны. Пыр жӧ кутісны шуасьны: ми и водзӧ кӧсъям тадзи уджавны, ӧд тадз некод накӧд верстьӧяскӧд моз эз сёрнитлы. Профилактическӧй удж нуӧдӧны и творчество пыр. Ӧні со постановка лӧсьӧдӧны. Сцена вывсянь петкӧдласны, мый позьӧ вӧчны, а мыйысь колӧ эськӧ дугӧдчыны. Майын дась сценкасӧ вӧзъясны донъявны велӧдысь да бать-мамлы. Почему именно были выбраны вот именно деревенские школы? Бӧрйим сиктса школаяс тӧдӧмӧн, ӧд карын бать-мам вермасны шыӧдчыны специалист дорӧ отсӧгысла, а сиктын татшӧмыс абу. Психологъяс тані оз уджавны. Волӧны психологъяс татчӧ вежонас ӧтчыд, велӧдӧны челядьӧс дорйыны ас видзӧдлас. Именно у подростка возрастает риск приобщения к Тайӧ арлыда челядь пӧвстын и кыптӧны кӧсйӧмъяс видлыны наркотик, курыд зелля, табак. Том йӧзкӧд сёрнитны сёрниӧн, колӧ ас кадӧ профилактикасӧ нуӧдны. Колян во республикасянь грант шедӧдісны 62 абу коммерческӧй социальнӧй котыр. Ӧні со бара чукӧртӧны заявкаяс, медым шедӧдны регионса бюджетысь сьӧм. А шыӧдчыны вермасны найӧ, коді сӧвмӧдӧ культура, традицияяс да дзоньвидза олӧм. Павел Королёв, Анна Зубарева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. 15-6 школьникыс быд лун вӧдитчӧны ӧтуввезйӧн и тшӧкыдджыка оз велӧдчӧ могысь. Тайӧ йӧзлӧн видзӧдлас фондлӧн лыдпас. Но этшаӧн, коді кутӧ тӧд вылас, мый юӧрыс сэні кольӧ пыр кежлӧ. Весиг пырӧмыс, ас йылысь юӧр, гижасьӧм, ворсӧм, сайтъясӧ пырӧдчӧм — ставсӧ видзӧ интернет-порталъясын провайдеръяс видзӧны. Ӧтуввезным кольӧ туй вермас лоны пасӧн, торйӧн нин том мортлы, кодлӧн ставыс на водзын. Когда мы выкладываем очень большое количество информации в интернете, мы не... Кор ми йӧзӧдам уна юӧр, лёк вӧчысьяс вермӧны вӧдитчыны сыӧн. Мошенникъяс вермасны гусявны аккаунт, тӧдмавны карта номер. Мӧдыс — вермам воштыны бур ним. Сьӧмсӧ кӧ бергӧдам, ас йылысь видзӧдлас некор нин он. Ставсӧ, мый йӧзӧдлінныд 15 во сайын, политика кузя пост либӧ Енмӧ эскӧм серти, ставыс вермас бергӧдчыны тіянлы паныд. Удж сетысьяс зільысьясӧс корсигӧн видзӧдӧны став юӧр, на лыдын и аккаунтъяс, и тадзи дасьтӧны ас резюме. Самая главная проблема сегодняшнего интернета в нашем понимании — Медшӧр мытшӧдыс — алгоритмизация. Эмӧсь вежӧра тэчасъяс, мый вермасны торкны кагалысь олӧм. Талун сійӧ йӧзӧдас фотография, а 10 во мысти сійӧ сылы бергӧдчас лёкӧн. Ми пыр шуам: дӧзьӧритан асьтӧ, ассьыд юӧртӧ, кутан аскиад аскиа лунтӧ. Колӧ мӧвпыштны, йӧзӧдны политика серти ышӧдӧмъяс, вензьӧм да тупкӧса темаяс серти комментарийяс. Та йылысь юӧртӧны «Лига безопасного интернета»-ысь специалистъяс. Россияын тайӧ медыджыд котыр, мый дӧзьӧритӧ ӧтуввез. Ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, видзӧдӧй реклама. Тайӧ вежонӧ республикаын бара на сёрнитісны лӧп-ёг йылысь. Ас вылас вылӧ уджалысьяс норасисны ыджыд тшӧтъяс вылӧ. Мед вуджны колясъяс лыд серти вештысьӧм вылӧ, колӧ лӧпсӧ чукӧртны торйӧн. А тайӧ миян сӧмын на сӧвмӧ. Ӧти овмӧс выльысь вӧчасьӧ пэт-бутылкаясысь. И унджыксӧ ньӧбӧ мукӧд регион да странаысь. А Комиын торйӧдлӧны ёг сӧмын медся водзмӧстчысьяс. Та йылысь Надежда Бушенева. Не, это мы не принимаем. Тут написано ПС, это шестёрка, а мы её не принимаем. А такие? Ольга Дмитриевна воис сдайтны важ журналъяс. Макулатураас артмис 28 шайт вылӧ. Дерт, сьӧмыс абу ыджыд, но бурторйыс сыын, мый кабалаыслӧн лоас мӧд олӧм. Сійӧ оз кут сисьмыны свалка вылын. Отдельно макулатуру, отдельно эти бутылки пластиковые. А, кстати, стеклянные не принимаете, да, нигде? Вот стеклянные приходится выбрасывать. Тайӧ пунктыс некымынысь ӧти, мый воссис юркарын. Кабаласӧ примитӧны вежон чӧж. Расположенный на улице Орджоникидзе, 101 в городе Сыктывкар. Ми Дырнӧсын уджалам, Орджоникидзе улич кузя. Эм нӧшта Човъюын, Промышленнӧй уличын пункт. Сэтчӧ ёнджыкасӧ оптовикъяс ваялӧны. Уна тоннаӧн вайӧны пластик, кабала, а коді неуна кӧсйӧ сдайтны, татчӧ со ваялӧны. Колӧ, мед став дозйыс вӧлі сӧстӧм, тайӧ медшӧр корӧм. А со кӧнтусь вый улысь пластик дозсӧ оз примитны. Это полипропилен, пластик номер 5. Он перерабатывается в чистом виде. Маркировка тут она есть. Тут у нас идут полипропиленовые бутылки. На них маркировка 1, либо написано ПЭТ. Чистая, пустая должна быть бутылка. Тут канистры. На ней маркировка, вот написано 2. Мы ее принимаем, она должна быть пустая. Позьӧ ваявны весиг фрукты улысь ящикъяс, пиво улысь дозъяс. Татшӧм пластикыс ёна кызьджык мукӧдъяс дорысь. Его резать очень тяжело. На нем и ножи портятся, оборудование страдает очень сильно. При этом вот этот клапан внутри металл содержит. Его убирать надо. То есть, казалось бы, вот этот пластик полипропилен, он тоже перерабатывается, но этот клапан надо разбирать, внутри металлические пружины стоят. Став коляссӧ, мый татчӧ вайӧны, нуӧны оптовӧй пунктӧ. Овлӧ, мый макулатура да пластикла ветлӧны весиг звӧнитӧм бӧрын. Но кор лӧпйыс уна чукӧрмӧма. Ездим, собираем картон по магазинам в Сыктывкаре. В основном все за деньги люди сдают. Сколько у вас каждый день, какой объем получается макулатуры? Ну, две-три машины каждый день. Ну, 3-4 тонны. В Човью все это сортируется, соответственно, отрываются обложки. Човьюын нӧшта ӧтчыд ставсӧ сортируйтам, мед эз вӧв ни ӧти кӧрттор, некутшӧм этикетка. И водзӧ ыстам товарсӧ Россияӧ переработайтан заводъясӧ. Котырыс ёртасьӧ и ТСЖ-яскӧд, медым водзвыв лӧпсӧ торйӧдны керкаяс дорын. Но йӧзыс оз на окотапырысь тайӧс вӧчны. Люди плохо представляют, что перерабатывается, что не перерабатывается. То есть просветительская работа, конечно, на очень слабом уровне у нас. Тройка у нас не принимается, ПВХ, но тем не менее люди упорно продолжают её кидать. Йӧзыс быттьӧ оз кӧсйыны гӧгӧрвоны, мый позьӧ водзӧ вылӧ нуны, мый позьӧ переработайтны. Став лӧпсӧ ӧтлаын шыблалӧны бакъясӧ. Василий Сивожелезов тшӧкыда нуӧдлӧ йӧзкӧд сёрни. Гӧгӧрвоӧдӧ лӧп юклӧмлысь коланлун. Эскӧ, мый экокультура век жӧ кутас миян сӧвмыны. Специально для детей разработали конкретно, даже, так скажем, под детей. Челядьлы вӧчим плакатъяс, мед найӧ ичӧтсяньыс гӧгӧрвоисны, кыдзи колӧ видзны вӧр-ва, мый позьӧ шыблавны, а мый оз. Тайӧ миян ӧта-мӧднымӧс пыдди пуктӧм, миян культура. Гашкӧ, вочасӧн йӧзыс тайӧс кутасны гӧгӧрвоны. Ковтӧм плёнкаысь вӧчӧны тротуарнӧй плитка, люкъяс, бордюръяс. Кутшӧмкӧ колясъяс мунӧны нетканнӧй материал вӧчӧм вылӧ. Вторсырьё примитан пунктъяс талун уджалӧны Ухта, Визин, Кулӧмдін да Кӧрткерӧсын. Неважӧн воссис и Ижмаса селя юрын. Тӧлысьнас 300 тонна гӧгӧр коляс чукӧрмӧ. Надежда Бушенева, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Комиӧ воисны биару вылын ветлысь выль мусоровозъяс. Нёль машина уджалӧны нин Сосногорск да Ухта районъясын, юӧртӧ войвывлӧн регионса оператор. Техникасӧ мӧвпалісны вайны Сыктывкарӧ, но юркарын заправкаыс тыр. Оз удит могмӧдны ломтасӧн став машинасӧ. А Ухтаын заправитчыны позянлуныс эм. Применение подобной техники позволит сократить выбросы вредных веществ в атмосферу. Регоператор ньӧбис выль техника. Сійӧ бур экология боксянь. Да и абу дона уджыс. Вонас лоӧ видзтӧма 500 сюрс шайт. Найӧс позяс сетны мӧдлаӧ. Мукӧд машинаыс важмисны нин, вӧр-ва няйтӧсьтӧны. Ми та кузя чорыда видзӧдам. 2030-ӧд воӧдз Россияса транспорт стратегияын выльмӧдасны коммунальнӧй мог вӧчан машинаяслысь джынсӧ, вежасны татшӧмъяс вылӧ. Инта да Сосногорскысь культура юкӧнъяс олӧмӧ пӧртісны некымын уджтас. Полярнӧй Кыждорса карын вӧчисны ас арт-ин. А Сосногорскын енбиа челядь керкаын восьтісны телевизионнӧй студия. Том журналистъяскӧд сёрнитіс Елена Кононова. 3 года мотоцикл был в этом гараже, не выезжал, делался. Дошёл вот до своего такого конечного вида. Тайӧ Интаса культура дворечлӧн «Люди» уджтас. Эдуард Артеев юксьӧ, кыдзи позьӧ ловзьӧдны кӧрт вылыс. Татшӧм портретъяссӧ позьӧ аддзыны ӧтуввезйын учреждениелӧн листбокын. Алексей Наумов снимайтӧ важӧн нин. Уна воӧн чукӧрмис вӧрзьӧдтӧм материал. Ӧтчыд босьтчис монтируйтны. Тадзи чужис проект, кӧні Интаса олысьяс висьталӧны асланыс кужӧмлун йылысь. Каждый человек сам по себе интересен. Быд морт мыйӧнкӧ аслыспӧлӧс, эм быдӧнлӧн енбиалун, кужӧмлун. Позьӧ висьтавны радейтана удж йылысь. А тайӧ арт-территория. Уджтасыс чужис пандемия дырйи, кор став олӧмыс виччысьтӧма вуджис онлайнӧ. Ведущий да герой пукалӧны диван вылын, коді сулалӧ сцена вылын, зал дорӧ мышкӧн. А сійӧ тыртӧм. Интаса культура дворец во нин олӧ зрительтӧг. Выль формат дорӧ ковмис медводз велавны, шуӧ режиссёр Алексей Тихонов. Весиг полӧм кодь вӧліс. Идея как таковая не новая, да, скажем так. Мӧвпыс абу выль. Арт-территория — тайӧ сцена, кӧні ми снимайтам и концертлысь юкӧнсӧ, и геройсӧ. Ми пукалам мышкӧн зрительнӧй заллы, быттьӧ асьным зрительяс. Колӧ шуны, мый онлайн форматын Интаса культура дворечлӧн том специалистъяс вӧчисны ӧтпырйӧ некымын уджтас, медым кыскыны ӧтуввезйын унджык вӧдитчысьӧс. Денис Еременко «Всё культурно» аудиоподкастӧн нуӧдысьяс пиысь ӧти. Онлайн-проектъяс серти СГУ-ын весиг дипломнӧй удж дорйис. Когда мы выкладываем любой из проектов, мы видим обратную связь. Кор ми йӧзӧдам уджтасъяссӧ, ми аддзам, кыдзи йӧзыс видзӧдӧны. Интаса олысьяслы кажитчӧ, ми ог воштӧй йитӧдсӧ накӧд. Кӧть ми талун найӧс ог вермӧй примитны дворечын, сёрнитам накӧд татшӧм форматын. А тайӧ Сосногорскса челядь керкаын быдтасъяслӧн вӧчӧмтор. «Вспыш ТВ-лӧн сюжет. Журналистъяс пыдди школьникъяс. Каждый разведчик должен разбираться в тайных знаках, например, в азбуке Морзе. Тані челядь велӧдчӧны телевизионщиклӧн уджӧ. Снимайтӧны видео, монтируйтӧны, гижӧны сюжетъяс, нуӧдӧны выпускъяс. Журналистикаӧ челядьӧс велӧдӧны Сосногорскӧй телевидениеын уджалысьяс. Анастасия Токмакова содтӧ тӧдӧмлунъяс, сетан педагог. Коркӧ тшӧтш уджаліс телевизионнӧй корреспондентӧн. Сылы и тшӧктісны веськӧдлыны челядь студияӧн, кодлӧн нимыс «Сёрнитысь». Вообще всё возникло внезапно, потому что... Ставыс артмис виччысьтӧма. Меным висьталісны медиашӧрин восьтӧм водзын. Колӧ вӧлі ӧдйӧн мыйкӧ мӧвпыштны. Вспышка — тайӧ мыйкӧ яръюгыдтор, интереснӧйтор. Мӧд-кӧ, эм мультик «Вспыш». Челядь сійӧс бура тӧдӧны. Сосногорскӧй челядь творчество керкаын ас телевидение енбиа ныв-зонмӧс велӧдӧ кык во нин. Найӧ петкӧдлӧны карын лоӧмторъяс, пырӧдчӧны акцияясӧ. Коркӧ, шуам, экологъяскӧд ӧттшӧтш чукӧртісны йӧраяслы кӧрым. Елена Кононова, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал. «Коми морт» шылада котыр нимӧдіс медводдза альбом. Сиисны сійӧс чужанінлы. Кольӧм во сьылысьяс вермисны президентлӧн грантъяс конкурсын. Сійӧ сьӧм вылӧ и гижисны сьыланкывъяс. Уна сикас жанра, 10 трек. Роч да коми кывъя, выль да важ шылад вежӧны ӧта-мӧднысӧ. Висьталас Татьяна Супряткина. Мы передаём любовь песней друг от друга. Сцена вылын 10 во, а век майшасьӧм эм. Артемий Барсуков — «Коми морт» котырӧ пырысь. Сьылӧ и гижӧ шыладъяс. Став йывсьыс, мый миян эм гӧгӧр. Медводз вӧр-ва йылысь. Сійӧ медся ёна ышӧдӧ пӧ выль гижӧдъяс вылӧ. Показали наш материал, он понравился людям, и мы, конечно же, от этого рады. Ми петкӧдлім ас материал, йӧзыслы кажитчис, и талы ми зэв радӧсь. Ставыс помасис, но ми ёна майшасим, и, дерт, ӧні майшасьӧмыс эм, но йӧзыслы кажитчис, уна нимкодь кывъяс насянь кылім. Нимӧдны коми культура, сибӧдны войтырӧс чужан кыв дорӧ. Татшӧм мог авторъяс сувтӧдлісны ас водзас. Проектыс пансис куим во сайын. Волісны артистъяс дзик быд кар-районӧ. Это очень удачный и интересный проект. Тайӧ проектыс зэв интереснӧй ставныслы, а торйӧн миянлы, культураын уджалысьяслы. Ми пыр мӧвпалам, кӧні позяс вӧдитчыны тайӧ шыладӧн, кутшӧм гажъяс дырйи. Выль композицияяс 10. Быдӧнлӧн аслас стиль. Дэнс-холл, арабскӧй шылад, клубнӧй микс. Кывъясыс сорласьӧны жӧ, кӧнкӧ роч, кӧнкӧ коми, а нӧшта сьыланкывъясыс петкӧдлӧны регионлысь олӧм. Тӧвсянь тулысӧдз, гажсянь гажӧдз. Тайӧ проектыс, кодӧс Артемий талун петкӧдліс, зэв ӧтувтӧ миян войтырӧс, кодъяс олӧны миян республикаын, петкӧдлӧ радейтны, велӧдӧ радейтны коми кыв, велӧдӧ радейтны роч кыв, и кор ӧтув сьыланкывъяс сетсьӧ и коми, и роч кывъяс, и сэтшӧм том сьыланкывъяс, и колӧ йӧктыштны, сійӧ ӧтувтӧ миян войтырсӧ, петкӧдлӧ йӧзлы, мый позьӧ сьывны аслад кыв вылын, сьывны мукӧд кывъяс вылын, кодӧс тэ колӧкӧ он тӧд. И чайта, мый тайӧ миян проектыслӧн эм аскиа луныс, и Артемий Барсуков вӧчӧ зэв колана удж миян став республикалы. Альбомсӧ гижны артмис президентсянь грант шедӧдӧм отсӧгӧн. Колян во вермисны конкурсын. Мӧвпалӧны клип нӧшта снимайтны. Виччысьӧны ӧні, кор шоныд поводдя сувтас. Татьяна Супряткина, Виктория Денисова, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Миян Юлия Ступак бара на лоис вермысьӧн. Лызьӧн котралысь босьтіс эзысь мирса кубок тшупӧдын. Швецияса Фалунын нывъяс панъясисны классика стильӧн 10 километраӧн. Юлия муніс водзын, но неуна кольччыштіс. Шӧр кытшысь Комиысь котралысь матыстчис вермысьяс дорӧ, а дзик финиш водзын ордйис кык спортсменкаӧс. Эз артмы ордйыны сӧмын Швецияысь Лин Сманнӧс. И та вылын менам ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Видзӧй асьнытӧ и быть новлӧй маскаяс.